Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua kembali dengan saya, Ismail Kelana RS, yang menulis sejarah adat Luak Nan Tigo, menggali dari kato pusako. Sebelum saya membacakan tulisan saya, terlebih dahulu saya ucapkan kepada sanak, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan yang terbaik kepada sanak dan selalu sukses dalam karir dan cita-cita. Dan jangan lupa di-subscribe agar sanak selalu mendapatkan sejarah yang saya tulis dengan berkesinambungan. Terima kasih. Didulang sadulang lai, mandulang ameh timbago. Diulang saulang lai, manggali sejarah adat Luak Nan Tigo. Dalam hal ini, saya akan membacakan tulisan saya, yaitu Rantau Luak Nan Tongah dan Luak Nan Tongah dalam kato pusako adat. Seperti disebut dalam kato pusako adat, yaitu rantau dari Luak Nan Tongah. Dari pasisia Tiku Pariaman, masuak ka Kualo Banda Padang, sampai ka koto nan sabolah, taruih ka ombak nan badabuah. Dari Sikilang Aia Bangih hinggo ka Singkil Tapak Tuan. Itu adalah rantau dari Luak Nan Tongah. Selanjutnya adalah Luak Nan Tongah dalam kato pusako adat. Luak Nan Tongah kato pusako adatnya, aiahnyo karuah-karuah karak, ikannyo lia-lia lalek, buminyo angek. Luak Nan Tongah nama detanya adalah Deta Sabolik. Luak Nan Tongah nama manuang limbago aleknya adalah Alek Jamu. Luak Nan Tongah nama sebutan daerahnya dalam kato pusako adatnya, yaitu aliran aia mangadok hilia, aliran sako mangadok mudiak, mamasang luka mangadok hilia, mamasang tikalak mangadok mudiak. Baitulah wasiat cupak adat. Luak Nan Tongah dalam kato pusako adat daerahnya adalah sajak dari Koto Baru hingga Dusun Tunggah Hilia, titian Padang Taro, lalu ka Matuah ka Maninjau, sampai ka Bonjol jo Pasaman. Saedaran Gunuang Pasaman, sampai ka Sasak Aia Bangih, di dalam Buayan, di Partuan Parik Batu. Itulah mengenai rantau dari Luak Nan Tongah dan Luak Nan Tongah dalam kato pusako adat. Akhir kata, saya ucapkan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.